Bagay. Hayop. Sa Christmas. Christmas. Christmas tree. Pwede. Christmas light. Hindi. Star. Hindi. Parol. Logo. Pwede. Lantern. Lantern. Hello. Mahina pa. English ba to? English ba to? Oo. Mahina pa naman ako sa English. Genius naman kasi yan natin. Pwedeng mahitaan. Christmas light. Pwede ka. More. Mukhang genius yata. Bakit ka pa ng category? Balik ka sa category. Ayoko na. Balik ka sa category. English. Balls. Pwede. Pwede. Star ball. Starstruck. Hindi, balik ka sa category. Tao, bagay, gano'n. Hindi. Tungkol to sa Christmas. Tapos English pa. Mahina ako sa English. Oo nga. Mahirap. Wala